أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفرك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا كل شيء أعطيتنا وارجعنا وإياهم به كنفك وأمانك وعيادك بجوارك بكل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء إنك سميع الدعاء إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا وأحبابنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم أعطنا وإياهم شفاعة حبيبك وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم لا شفاعة إلا شفاعته. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المصنف حجة الإسلام أبو حامد محمد الغزالي رحمه الله تعالى نفعنا به وبعلومه وبعلوم شيخنا وبعلوم العلماء العاملين في الدارين آمين. فصل في بيان العلم المحمود والمذموم إلى قوله والعلماء المشهورون الذين اتخذ الناس مذاهبهم واقتدوا بهم كانوا قد جمعوا بين علم الفقه وبين علوم الحقائق وبين العمل بها. والعلماء المشهورun, dan para ulama yang terkenal, alladzina ittakhadhan nasu madzahibahum, yang manusia mengikuti mazhab mereka, waqtadau bihim, dan menjadikan mereka panutan, mengikuti jejak mereka. Kanu qad jama'u baina ilmil fiqhi wa baina ulumil haqaiq. Mereka para ulama yang punya mazhab yang diikuti orang itu mengumpulkan antara ilmu fikih dan ilmu hakikat Islam, wa bainal amal biha, dan juga mereka mengamalkannya. Wa innama yu'rafu dzalika, dan itu dapat diketahui bil kashfi an ahwalihim, kalau kita membuka atau mempelajari bagaimana riwayat hidup mereka, wa naqli aqwalihim, dan riwayat perkataan-perkataan mereka. Siapa mereka itu? Yang punya mazhab, yang diikuti, yang punya ilmu fikihnya luar biasa, yang mempunyai ilmu hakikat, yang mengamalkan ilmunya. Siapa mereka itu? Wahum khamsatun, mereka itu ada 5 orang. Asy-Syafi'i, yang pertama Imam Syafi'i, yang kita ikut mazhab beliau, yang nama asli beliau itu adalah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Namanya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Yang kedua, wa Malik, Imam Malik bin Anas. Yang ketiga, wa Abu Hanifah, Abu Hanifah yang punya mazhab Hanafi. Nama aslinya Nu'man bin Thabit. Abu Hanifah itu julukannya, nama aslinya Nu'man bin Thabit. Kemudian yang keempat, wa Ahmad ibnu Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal yang punya mazhab Hambali. Kemudian wa Sufyan Ats-Tsauri. Kemudian yang kelima, Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, tidak ada mazhabnya, tapi beliau juga termasuk orang yang alim seperti mereka itu, rahmatullah alaihim, semoga Allah merahmati mereka. Jadi 5 orang ini yang luar biasa keilmuannya, bukan hanya alim tapi mengamalkan ilmunya. Jadi mazhab yang pertama itu namanya Hanafi, mazhab Hanafi. Yang punya mazhab namanya Imam Abu Hanifah.
Julukannya, nama aslinya Nu'man bin Thabit. Mazhab yang kedua namanya Maliki. Gurunya Imam Syafi'i ini, Imam Malik bin Anas. Yang ketiga Syafi'i, yaitu Imam Muhammad bin Idris Syafi'i. Yang keempat mazhab Hambali, yaitu Imam Ahmad bin Hambal. Kenapa ada beda-beda mazhab ini? Padahal sumbernya satu, Nabi Muhammad SAW. Kenapa ada beda-beda mazhab, beda-beda pendapat? Contoh nih, Imam Malik, mazhab Maliki bilang kalau bersentuhan laki-laki perempuan kulit yang sudah besar, yang bukan mahram, tanpa penghalang, kalau tidak syahwat, tidak nafsu, tidak batal wudu. Tapi kalau Imam Syafi'i bilang mau syahwat, mau tak syahwat, batal. Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi, bilang kunut tidak sunnah. Imam Syafi'i bilang kunut sunnah. Kok beda? Mereka semua itu masing-masing punya ilmu yang semuanya nyambung ke Nabi Muhammad. Saya kasih contoh ya, biar kita tahu kenapa ada beda mazhab. Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi, bilang kunut tidak sunnah. Kenapa? Karena beliau punya guru beliau ngambil ke guru, terus sampai ke sahabat Nabi. Sahabat Nabi ini melihat Nabi Muhammad sholat tak pakai kunut subuhnya. Imam Syafi'i ngambil dari guru beliau ke guru, terus sampai ke sahabat Nabi. Nah, sahabat Nabi ini ngelihat Nabi sholat subuh pakai kunut. Yang benar yang mana? Dua-duanya benar, kan? Dua-duanya benar lah, begitulah tuh. Mazhab tuh begitu. Kenapa sampai beda? Karena mereka masing-masing punya dalil yang kuat, dan mereka pun ilmunya memadai. Mereka hafal Quran, mereka hafal tafsir Al-Quran, mereka hafal asbabun nuzul, mereka hafal ratusan ribu hadis berserta sanadnya, jalan hadis itu sampai ke Nabi. Jadi itulah kenapa ada perbedaan mazhab. Kita alhamdulillah tinggal ikut saja. Mereka yang bagiannya meneliti Al-Quran, mereka yang bagiannya meneliti hadis, mereka yang meneliti bagaimana riwayat hadis itu sahihkah atau hasankah atau dhaif, mereka bagiannya. Kita tinggal telan. Mereka itu udah pakarnya dalam Al-Quran. Kita jangan nak coba-coba, nak pandai ijtihad sendiri. Saya mau berijtihad sendiri. Ente hafal Quran dah, ente hafal tafsir, ente hafal asbabun nuzul, ente hafal hadis berapa? Mereka itu udah pakarnya. Imam Syafi'i itu kalau baca kitab, beliau tak perlu ngafal. Imam Syafi'i itu cukup lihat gini langsung masuk. Makanya beliau kalau baca kitab, Imam Syafi'i itu kalau baca kitab, baca di sini, sini tutup. Kenapa? Kalau dibuka kelihatan dikit langsung masuk nih. Beliau tak perlu baca, ngelihat aja langsung masuk. Makanya beliau kalau baca sini jangan sampai ini kelihatan nih, nanti campur aduk masuk semuanya. Makanya Imam Syafi'i kalau cuma kitab macam ini tak sampai 1 jam hafal beliau. Karena cukup lihat, cuma dilihat, tak perlu baca. Kalau kita jangankan baca, sampai berkerut-kerut kening kita ni hafal, tak hafal-hafal. Imam Syafi'i itu cuma lihat hafal langsung. Saking kuatnya hafalan beliau. 7 tahun hafal Quran, bayangkan. Umur 10 tahun hafal kitab hadis yang disusun oleh guru beliau Al-Imam Malik. Imam Malik itu punya kitab namanya Kitab Al-Muwatta, segini kurang lebih tebalnya. Imam Syafi'i itu 10 tahun udah hafal tuh kitab itu. 15 tahun Imam Syafi'i udah jadi mufti. Umur 15 tahun 15 tahun jadi mufti, pemberi fatwa tuh Imam Syafi'i. Akhirnya udahlah, kita ni tinggal telan ya, tinggal ikut beliau ya. Nah, Imam Syafi'i itu anak yatim. Ya, kita cerita sedikit, menceritakan orang-orang soleh itu turun rahmat Allah SWT. Imam Syafi'i ini anak yatim, tinggal di Mekah. Ya, tinggal di Mekah, masih kecil.
dikirim sama ibu beliau, bukan keluar kecamatan masuk pondok, bukan keluar kota, keluar negeri langsung. Kemana ibu beliau kirim beliau? Ke Irak, Baghdad. Beliau tinggal di Mekah, anak yatim lagi. Zaman itu belum ada telepon, belum ada apa-apa. Tapi ibu beliau, coba lihat, saking beliau pengen anaknya berhasil dunia akhirat, menjadi anak yang bermanfaat dunia akhirat. Emang ibu tak sayang? Sayang, tapi rela suruh anaknya pergi belajar. Udah puluhan tahun belajar tak ketemu-ketemu. Tak ada macam mondok sekarang, jenguk, bawa makanan. Ya, kadang sepekan 2-3 kali datang ke pondok orang tuanya, bawa makanan. Belum lagi kalau sakit pusing demam balik ke rumah, apa izin lain. Imam Syafi'i bertahun-tahun tak balik-balik, tak ada dijenguk orang tuanya. Setelah puluhan tahun mondok, pulang. Nah, ketika mau pulang tu kan disunnahkan kalau kita mau pergi ke rumah seseorang itu kasih tahu kalau kita mau pergi ke rumah dia. Jangan bikin kejutan. Kejutan tu tidak baik. Kasih tahu biar orang itu tidak kelabakan nantinya. Ya, Imam Syafi'i sebelum masuk kota Mekah nyuruh salah seorang muridnya, coba datang ke rumah ibu, bilang kalau Syafi'i mau datang. Murid ini polos datang ke ibunya Imam Syafi'i, Bu, Syafi'i anak ibu mau datang. Ibunya tanya, Syafi'i bawa apa? Muridnya polos, Bu, Syafi'i bawa unta, Bu, ratusan ekor. Apa kata ibunya? Saya kirim Syafi'i ke Baghdad itu untuk belajar ilmu agama, bukan cari dunia. Suruh pulang lagi ke Baghdad. Bukan senang ibunya dibawakan ratusan ekor unta, bukan senang. Unta itu 1 ekor lebih mahal daripada sapi. Sapi kalau misalnya 20 juta, unta itu lebih mahal. Bayangkan, kali ratusan ekor, miliaran Imam Syafi'i itu bawa harta. Suruh balik lagi, kata ibunya. Saya ngutus dia ke sana bukan bawa harta, suruh bawa harta, bawa ilmu. Pulang lagi nih murid yang ngadap Imam Syafi'i, wahai guru, ibu kamu suruh pulang lagi ke Baghdad. Kenapa? Kamu ngomong apa sama ibu? Ibu kamu tanya bawa apa? Saya bilang bawa unta. Apa kamu bilang bawa unta? Bilang saya bawa kitab. Baik guru. Apor, Bu, itu Syafi'i anak kamu bawa kitab. Itu unta ratusan ekor, beliau tak ada jadi bawa ke rumah ibunya, dibagikan sama penduduk Mekah. Bawa ke rumahnya, bawa kitab. Sampai ke rumah baru diterima sama ibunya. Tuh bagaimana orang dulu mendidik anaknya. Sampai seperti itu, betul-betul menyemangatkan anaknya untuk ilmu agama. Sampai udah selesai pun ditanyanya tentang ilmu agama itu Imam Syafi'i. Luar biasa. Mudah-mudahan anak kita semuanya jadi orang alim, alimah, soleh, solehah semuanya, membanggakan Rasulullah, membahagiakan kita dunia sampai akhirat. Nah, itu Imam Syafi'i. Kemudian beliau gurunya banyak. Di antara guru Imam Syafi'i itu ada namanya Imam Malik bin Anas, yang punya mazhab Maliki. Itu salah satu guru Imam Syafi'i. Imam Malik bin Anas itu dijuluki atau gelar beliau dulu namanya Imam Daril Hijrah, imamnya kota Madinah. Artinya ulama paling top, paling tinggi keilmuannya di kota Madinah pada zaman beliau. Imam Malik itu termasuk tabi'in. Jadi yang hidup zaman Nabi kan namanya sahabat, ya, yang ngelihat Nabi beriman, meninggal dalam keadaan iman namanya sahabat. Yang mendapatkan sahabat namanya tabi'in. Yang mendapatkan tabi'in namanya tabi'in. Nah, Imam Malik ini termasuk tabi'in. Beliau itu di antara beliau kan ngajar hadis. Beliau tuh ngajar hadis. Beliau tuh termasuk bagaimana beliau memuliakan ilmu itu. Pernah pada suatu hari beliau ngajar hadis. Beliau tuh kalau ngajar hadis tuh rapi, pakai sorban, pakai minyak wangi, kadang-kadang pakai dupa. Di rumah beliau tuh keluarkan dupa. Beliau pernah ngajar hadis, lagi nyampaikan hadis, kaki beliau disengat kalajengking. Bukan 1 kali, 16 kali disengat kalajengking.
Beliau diam, tak bergerak badan beliau sampai menyelesaikan hadis. Biru badan beliau tu kena racun. Selesai nyampaikan hadis, baru beliau obati. Ditanya sama murid beliau, "Wahai guru, kenapa engkau digigit kalajengking tu sampai tidak bergerak?" Apa kata beliau? Karena menghormati hadis Nabi Muhammad SAW. Itu Imam Malik bin Anas. Bagaimana orang-orang dulu tu takutnya kepada Allah, bagaimana orang-orang dulu tu adabnya kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya ilmu mereka manfaat, berkah. Imam Syafi'i itu salah satu muridnya Imam Malik. Imam Syafi'i itu dulu orang tidak mampu. Beliau ketika belajar sama Imam Malik, duduk di belakang, kecil kan beliau, masih kecil waktu itu, duduk di belakang. Beliau tangannya beliau gini. Ketika Imam Malik menyampaikan hadis tu, tangan beliau gini-gini. Imam Malik lihat, anak kecil, kamu main-main ya? Enggak guru, saya mendengarkan apa yang kau sampaikan. Kata Imam Malik, kalau benar kamu mendengarkan apa yang saya sampaikan, coba kamu ucapkan, ulangi hadis yang saya sampaikan tadi, 16 atau 18 hadis gitu. Langsung Imam Syafi'i itu nyampaikan semua hadisnya yang dipelajari itu. Saking kuatnya hafal Imam Syafi'i itu. Ya, luar biasa. Kemudian, nah Imam Syafi'i alimnya seperti itu, hebatnya seperti itu, tapi beliau masih bilang apa? Kata Imam Syafi'i, coba bayangkan, mazhab yang paling terbesar di dunia ini mazhab Imam Syafi'i, paling banyak pengikutnya. Tapi beliau bilang apa? Kata Imam Syafi'i, uhibbus salihin walastu minhum, la'alli an anala bihimus syafa'ah. Saya ini cinta sama orang soleh, walaupun saya ini bukan orang soleh. Semoga saya dapat pertolongan berkat orang-orang soleh, kata beliau. Kemudian apa kata beliau? Wa akrahu man tijaratuhul ma'asi walau kuntu sawiyan fil bidha'ah. Dan saya tidak senang orang yang suka berbuat maksiat walaupun saya ini orang yang suka maksiat, kata beliau. Itu tawaduknya Imam Syafi'i itu. Beliau tidak mengaku orang soleh, tapi beliau hanya pecinta orang soleh. Dan beliau mengaku banyak dosa walaupun beliau tidak senang sama maksiat, walaupun beliau itu suka maksiat. Kata beliau itu tawaduknya beliau itu. Padahal beliau alimnya luar biasa, Imam Syafi'i, solehnya luar biasa. Nah, tuh, kemudian disebutkan di sini, wa kullu wahidin minhum, tuh apa kata Imam Ghazali, wa kullu wahidin minhum, dan setiap orang dari 5 orang itu, kata beliau, kana abidan, selain mereka itu orang alim, abidan, ahli ibadah. Jadi ilmunya dihiasi dengan ibadah. Wa zahidan, tidak cinta dunia. Tidak cinta dunia berarti bukan berarti hidupnya miskin ya. Jangan salah paham. Zuhud itu artinya tidak cinta dunia. Tidak cinta dunia itu tolak ukurnya apa? Tidak cinta dunia itu tolak ukurnya bukan miskin, bukan. Kata Al-Imam Al-Ghazali, orang yang zuhud, tidak cinta dunia itu tolak ukurnya adalah, kata beliau, inna laisa zuhdu faqdal mali wa innama huwa faraghul qalbi anhu. Kata Imam Ghazali, bukanlah orang tidak cinta dunia atau zuhud itu tidak punya harta, bukan. Tapi orang yang zuhud, tidak cinta dunia itu adalah hatinya kosong dari dunia. Maksudnya kosong apa? Dunia cuma di tangannya saja, tidak sampai masuk dalam hatinya. Artinya dunia tidak sampai membuat dia jauh dari Allah SWT. Dan dunia kalau hilang dari dia tidak membuat dia risau, karena di tangan. Abu Ya Said Muhammad bin Ali al-Maliki, gurunya para guru, kaya raya, tapi dunia cuma di tangannya, tidak sampai di hati. Jadi kalau ada orang kaya, dia biasa-biasa saja sama urusan dunia, tidak sampai di hatinya. Kalau dunia hilang, biasa, tidak membuat dia tambah jauh dari Allah. Itu orang zuhud namanya, walaupun dia kaya raya. Tapi ada orang miskin, fakir miskin, tapi dunia dalam hati, gelas pecah 7 hari 7 malam tak selesai dimakan. Anaknya tak sholat, dia biarkan, tidak marah. Itu orang walaupun fakir miskin, namanya muhibbud dunia, cinta dunia dia. Jadi mereka ni 5 orang ini, beliau-beliau ni selain alim, ahli ibadah, zuhud.
tidak cinta dunia. Kemudian wa aliman, tentunya orang alim, fi ulumil akhirah, alim dalam urusan ilmu akhirat, kama kana aliman bi ulumil fiqhil zahir, sebagaimana beliau itu alim dalam ilmu fikih secara zahir, beliau juga alim tentang ilmu yang berkaitan tentang akhirat. Kadang-kadang kan ada orang alim pintar ilmu fikihnya tapi tidak takut kepada Allah. 3H, halal haram hantam. Kalau beliau tidak, pakar dalam ilmu fikih secara zahir, ilmu akhirat juga beliau pakar, artinya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ilmu fikih yang zahir itu alladhi yata'allaq bi masalihil khalqi, yang berkaitan dengan kemaslahatan makhluk. Wa kanu yuriduna bi jami'i ulumihim wajh Allah taala, dan mereka itu yang mereka inginkan dari ilmu-ilmu mereka itu tiada ada lain. Tujuan mereka daripada ilmu mereka semua itu adalah mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, tidak ada tujuan yang lain. Fahadhihi khamsu khisalin ittaba'ahum fuqaha'ul asri min jumlatihim fi khaslatin wahidah wa hiya tashmir wal mubalaghah fi tafari'il fiqh. Jadi 5 perkara tersebut, yang mana di antara 5 itu, satu, kata beliau, yang mereka itu diikuti oleh para ahli fikih setiap zamannya. Dan di antara 5 itu, satu yang paling terpenting adalah at-tashmir wal mubalaghah fi tafari'il fiqhi, yaitu bersemangat dan bersungguh-sungguh di dalam mempelajari cabang-cabang yang berkaitan dengan ilmu fikih. Li'anna al-khisal al-arba' la tasluhu illa lil akhirah, karena itu perkara yang 4 itu tidak bakal benar kecuali untuk urusan akhirat. Wa hadhihi al-khaslatu al-wahidah tasluhu lid dunya wal akhirah, dan perkara yang satu ini boleh untuk urusan dunia dan akhirat. Kemudian wa nahnu nuridu min ahwalihim ma yadullu ala hadhihi al-khisal al-arba', dan kami akan menjelaskan, kata beliau, tentang bagaimana keadaan mereka itu di dalam 4 perkara tersebut. Amma Syafi'i, adapun Imam Syafi'i, bagaimana kealimannya, bagaimana ibadahnya, bagaimana zuhudnya, bagaimana mereka itu tujuannya hanya karena Allah. Kalau semangat untuk belajar ilmu itu bisa untuk urusan dunia akhirat. Tapi kalau urusan ibadah, zuhud, alim, yang mana keilmuannya untuk diamalkan mengharap ridha Allah, nah itu bagaimana mereka itu, yang tadi 5 orang itu, bagaimana gerak-gerik atau riwayat hidup mereka tentang kealiman, kesolehan, zuhudnya, ibadahnya, ikhlasnya, bagaimana? Kata beliau di sini, amma Syafi'i rahimahullah, adapun Imam Syafi'i, semoga Allah merahmati beliau, fayadullu ala kaunihi abidan, yang menunjukkan bagaimana beliau tu ahli ibadah. Yang pertama, bagaimana beliau tu ibadahnya, annahu kana yaqsimul laila 3 ajza, beliau itu membagi waktu malamnya menjadi 3. Jadi malam dari mulai maghrib sampai subuh beliau bagi menjadi 3 waktu itu, Imam Syafi'i ini. Thuluth lil ilmi wa thuluth lis salah wa thuluth lin naum. Sepertiga malamnya untuk belajar ilmu, sepertiganya untuk solat, sepertiganya untuk tidur. Jadi kalau kita hitung waktu malam itu kan sekitar jam 6 ya, maghrib sampai subuh kira-kira jam 4. Berapa tuh? 10 jam. Beliau bagi menjadi 3. Berarti sekitar kurang lebih 3 jam untuk belajar ilmu. 3 jam belajarnya tiap malam lagi, 3 jam. Masa sepekan sekali tak bisa belajar? Seminggu sekali tak bisa? Beliau setiap malam 3 jam lebih untuk belajar, 3 jam solatnya, solat 3 jam, 3 jam solatnya tiap malam, dan 3 jam lebih untuk tidur. Jadi beliau tidurnya cuma 3 jam lebih, bagi 3. Yang mau coba silakan. Kalau tidak bisa, minimal belajar tiap malam sejam, setengah jam lah minimal tiap malam. Beb, anda ni kepengen ngikut Imam Syafi'i, Beb,
tapi tidak bisa full. Ma la yudraku kulluh la yutraku kulluh. Begitu kata kaidah. Sesuatu yang tidak bisa dicapai semuanya, jangan tinggalkan semuanya. Tidak bisa seperti Imam Syafi'i ini belajar tiap malam 3 jam lebih, minimal 1 jam atau setengah jam. Buka kajian, banyak kan? Kajian Habib ini, Ustaz ini, Kiai ini, Ustaz Abdul Somad, buka tiap malam, dapat ilmu. Ya, buka kajian-kajian ilmu. Kan di YouTube, TikTok banyak buka kajian. Dah dapat dah. Ilmu dah dapat nih malam ini. Solat 3 jam belum, Beb. Masih berat. Ini bukan kelas Imam Syafi'i ini, Beb. Minimal 2 rakaat tahajud jangan tinggalkan. Minimal. Nah, sisaan tidur dah. Kalau kita kan lebih banyak tidur. Kalau Imam Syafi'i tak ada. 3 jam lebih ilmu, 3 jam lebih solat, 3 jam lebihnya tidur. Nah, kalau kita kan banyak tidurnya, tapi tak apa-apa lah. Niatkan banyak tidurnya buat kod ibadah. Jadi ibadah kan tidur tu. Tidur ni misal jam 11. Habis baca doa apa segala macam ya. Baca doa, niat saya niat tidur agar besok nanti ini kuat untuk tahajud, kuat untuk cari nafkah, kuat untuk solat subuh berjamaah, kuat untuk ke masjid, kuat untuk ngaji, kuat untuk duha, kuat untuk melakukan kebaikan, amal soleh, dan seperti niat orang-orang soleh. Nah, tidur dia dapat pahala tu kalau diniatkan yang baik seperti itu. Jangan lupa ya, terakhir niatnya dan seperti niat orang-orang soleh, karena orang soleh itu niatnya lebih banyak. Nah, jangan lupa tu tidur, niat mandi, niat makan, niat minum, niat buang air, pokoknya niat semua. Pergi kerja niat untuk memberi nafkah anak istri, semuanya jadi pahala kalau diniatkan yang baik. Nah, itu Imam Syafi'i. Waktunya dibagi 3. Wa qala Ar-Rabi', Al-Imam Ar-Rabi' berkata, kana Syafi'i rahimahullah taala yakhtimul Quran fi Ramadan 60 marrah. Imam Syafi'i itu kalau bulan Ramadan khatam Quran 60 kali. Yang berkata Al-Imam Ar-Rabi', dinukil oleh Imam Ghazali. Imam Syafi'i setiap bulan Ramadan khatam Al-Quran 60 kali. Berarti kalau Ramadannya 30 hari, per hari 2 kali khatam. Kita 2 juz syukur. 2 juz syukur kita baca, alhamdulillah. Ya. Ya, kalau 2 juz satu hari bulan Ramadan, berarti sebulan 2 kali khatam kan? Beliau sehari 2 kali khatam. Sebulan 60. Bisa ke 2 kali khatam? Kalau kita coba-coba duduk dari jam 6 pagi sampai jam 6 pagi lagi itu, insya-Allah mungkin sekali lah kali khatam. Bisa kali sekali khatam tu. Ya kan belum campur makan kan? Makan kan belum mandi, belum ke WC, belum ngantuk, belum ngopi. Kan? Beliau tu bisa 2 kali khatam tu gimana ceritanya? Ya itulah waktu yang diberkahi oleh Allah SWT. Jadi waktu yang singkat tapi bisa banyak diisi dengan kebaikan. Waktunya diberkahi oleh Allah. Itulah yang namanya waktu berkah. Waktunya dikit tapi bisa diisi dengan kebaikan yang banyak. Gimana tuh gambarannya? Kalau kita mau pakai akal-akalan, kalau zaman dulu sekitar tahun 50 60-an mungkin, orang kalau mau naik haji pakai kapal dari Pontianak, dari Jakarta sampai ke Jakarta, sampai ke Mekah berbulan-bulan. Tapi sekarang Jakarta Jeddah 9 jam naik pesawat. Waktu yang sedikit bisa menempuh jarak yang jauh. Nah, begitulah mereka tu para orang-orang soleh. Waktu yang sedikit tapi bisa menempuh ibadah yang banyak. Kenapa? Berkah. Itu gambarannya seperti itu. Diberkahi oleh Allah SWT waktunya. 60 kali khataman di bulan Ramadan. Wa kullu dzalika fi shalah. Rupa masih koma tadi tu. Kullu dzalika fi shalah. Dan semua khatam 60 kali selama bulan Ramadan itu khatamnya di dalam solat. Khatamnya di dalam solat. Jadi beliau lagi solat tu baca Al-Quran, hafal Quran kan? Jadi baca khatam, solat lagi baca khatam. Jadi 2 kali khatam tu dalam solat. Berarti waktu beliau 24 jam tu tidak full untuk baca Quran semua. Kenapa? Karena beliau kan perlu buka puasa kan? Dan beliau perlu sahur. Dan beliau perlu solat. Dan beliau perlu kumpul keluarga. Kan ada haknya juga keluarga kan? Berarti bukan full 24 jam beliau ngaji terus. Itu ngaji di dalam solat. Bisa berkah seperti itu waktu beliau tu. Ya? Kalau kita mau seperti itu waktunya berkah, dibiasakan. Orang beliau tu dapat seperti itu karena dibiasakan. Karena terbiasa, itulah waktunya diberkahi oleh Allah.
Wa kana al-Buwaiti ahadu ashabihi yakhtimul Quran fi kulli lailah marrah. Dan murid Imam Syafi'i namanya Al-Imam Al-Buwaiti, itu beliau murid Imam Syafi'i, khatam Al-Quran tiap malam sekali. Satu malam khatam Al-Quran sekali, bukan satu juz, satu kali khataman. Dan Imam Al-Buwaiti ini itu murid Imam Syafi'i yang hafalannya dan pemahamannya lemotnya luar biasa. Makanya nama beliau Al-Buwaiti. Ya, kalau dalam ilmu bahasa Arab, Al-Buwaiti itu isim tasghir daripada bati. Bati itu artinya lemot. Beliau ini bukan bati lagi, Buwaiti, sangat lemot. Jadi beliau kalau dikasih hafalan sama Imam Syafi'i suruh ngapal, teman-teman yang lain udah hafal, beliau belum hafal lagi. Sampai beliau kalau ngapal nih 200 kali, beliau tak hafal, tetangganya yang dengar hafal, beliau belum hafal lagi. Saking lemotnya hafalannya. Tapi ada tapinya. Tapi beliau inilah orang yang khidmah, ngabdi kepada Imam Syafi'i. Dia ngabdi, dia yang paling taat, dia yang paling banyak ngabdi khidmah sama Imam Syafi'i. Subhanallah, ketika Imam Syafi'i meninggal dunia, yang gantikan Imam Syafi'i ngajar siapa? Beliau ini. Kalau dipikir tak masuk akal. Murid Imam Syafi'i yang pintar-pintar, yang bintang-bintang ini banyak, beliau ini paling belakang, paling lemot. Tapi beliau yang gantikan Imam Syafi'i ngajar. Kenapa? Karena taat dan ngabdi kepada gurunya tu, Imam Buwaiti ini. Nah, beliau ini setiap malam khatam Quran satu kali. Kali khatam Quran. Naam. Wa qala Al-Husain Al-Karabisi rahimahullah ta'ala, beliau berkata, Al-Imam Al-Husain Al-Karabisi ini berkata, bittu ma'asy-Syafi'i ghaira marrah. Saya pernah menginap bersama Imam Syafi'i itu bukan sekali, sering, kata beliau ni. Fa kana yusalli nahwan min thulutsil lail. Dan beliau ini, Imam Syafi'i itu, kata beliau ini, setiap malam tu solat tu sepertiga malam tu diisi solat tadi, 3 jam lebih solatnya. Fama ra'aitu yazidu ala 50 ayah. Dan saya tidak pernah melihat beliau itu baca lebih dari 50 ayat dalam tahajudnya. Fa iza aktsara fa mi'ah. Kalau beliau menambah 100 ayat. La yamuru ala ayati rahmatin illa sa'alallah ta'ala nafsihi wa jami'il mu'minin. Tidaklah beliau membaca ayat tentang rahmat Allah kecuali beliau minta rahmat dari Allah untuk diri beliau dan semua orang-orang yang beriman. Kemudian wala bi ayati azabin illa ta'awwadza minha wa sa'alallah ta'ala an-najata li nafsihi wa li jami'il mu'minin. Dan tidaklah beliau ketika membaca ayat dalam tahajudnya itu melewati atau membaca ayat tentang siksaan kecuali beliau berlindung kepada Allah dari siksaan untuk beliau dan untuk semua orang-orang yang beriman. Kan kalau kita kan disunnahkan kan, umat Nabi Muhammad tu kalau ketika melewati ayat tentang azab, disunnah berlindung kepada Allah dari azab. Di antaranya di surah Al-Ghasyiyah tu ya, ayat terakhir, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum Allahumma adkhilnal jannah bighairi hisab. Itu kita minta masuk surga tanpa hisab. Ya, kemudian kalau ayat tentang azab, contohnya fayu'adzibuhullahul azabal akbar. Dalam surah Al-Ghasyiyah tu kan, fayu'adzibuhullahul azabal akbar. Lasta alaihim bimusaytirin illa man tawalla wa kafar fayu'adzibuhullahul azabal akbar. Itu ayat tentang azab. Baca doa tu, Allahumma inna na'udzubika min azabik. Atau gampangnya, Allahumma ajirna min azabik. Allahumma ajirna min azabik. Artinya Allahumma ya Allah ajirna, selamatkan kami atau jauhkan kami min azabik, dari siksamu. Allahumma ajirna min azabik. Nah, Imam Syafi'i itu kalau doa tentang azab, doa tentang rahmat untuk beliau dan orang-orang yang beriman setiap solatnya, kalau beliau baca ayat itu. Kemudian waqtisaruhu ala 50 ayat yadullu ala tabahhurihi fi asraril Quran. Dan beliau kalau meringkas membaca 50 ayat saja, itu menunjukkan bagaimana beliau itu luasnya keilmuannya tentang rahasia-rahasia di dalam Al-Quran. Ini agak berat nih kita nih. Wa qala Syafi'i, dan Imam Syafi'i berkata, ma syabi'tu mudh 16 sanah.
saya tak pernah kenyang semenjak 16 tahun, kata Imam Syafi'i. Tak pernah kenyang. Tak pernah kenyang 16 tahun. Kenapa? Kata beliau, li'annahu yuthqilul badan, karena itu membuat badan berat. Wa yugassil galba, mengeraskan hati. Wa yuzilul fatanah, dapat menghilangkan kecerdasan. Wa yajlibun naum, dan menarik orang itu untuk supaya suka tidur. Perut kenyang, mata ngantuk. Wa yudha'ifu sahibahu anil ibadah, dan melemahkan orang yang suka kenyang itu untuk ibadah, malas ibadah dia. Kebanyakan begitu ya, kebanyakan begitu, kebanyakan. Tapi ada juga orang alim itu banyak makan, banyak ibadah, ada. Tapi jarang, tapi ada. Di antaranya ada seorang wali Allah di Hadramaut tuh, namanya Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi. Itu beliau kalau makan kurma, saking banyaknya makan kurma, sampai biji kurma itu menutupi kakinya. Kalau makan kurma itu banyak, bijinya menutupi kakinya. Tapi habis itu beliau hitung bijinya, berapa ratus, berapa ribu. Beliau solat sejumlah biji kurma itu. Nah, itu makan banyak macam itu boleh. Beliau solat macam itu. Tapi kebanyakan orang kalau banyak makan itu malas ibadah, kata beliau. Buat badan itu malas ibadah. Kemudian sikit lagi nih. Ini kata Imam Syafi'i ini. Waqala, dan Imam Syafi'i berkata, halaftu billahi ta'ala, ma halaftu, kata Imam Syafi'i, ma halaftu billahi ta'ala la sadiqan wala kadhiban. Kata Imam Syafi'i, saya tidak pernah bersumpah dengan nama Allah, baik saya benar ataupun saya bohong. Beliau tidak pernah bersumpah dengan nama Allah. Kadang-kadang ada orang sikit-sikit, wallahi, demi Allah, demi Allah, dikit-dikit sumpah. Imam Syafi'i mau benar, mau bohong, tidak mau sumpah. Ya, beliau tak mungkin bohong lah. Ini tawadhunya beliau ni. Artinya beliau walaupun benar, beliau tidak mau sumpah, tidak mau. Kalau beliau pernah sumpah, berarti itu perkara yang sangat penting sekali. Pernah tak Imam Syafi'i sumpah? Pernah. Kapan? Ketika beliau, di antaranya nih, ketika beliau membahas tentang ilmu. Apa kata beliau? Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Kata Imam Syafi'i, kehidupan seorang pemuda atau pemudi itu demi Allah dengan ilmu agama dan takwa kepada Allah. Jika seorang pemuda atau pemudi tidak punya ilmu agama dan tidak bertakwa kepada Allah, itu pemuda-pemudi tidak ada harganya di sisi Allah, tidak ada nilainya di sisi Allah. Ini Imam Syafi'i bersumpah nih. Kalau Imam Syafi'i sudah bersumpah, berarti itu hal sangat penting sekali. Pemuda-pemudi kalau tak punya ilmu, kata beliau, agama, tak punya ilmu agama, tak belajar ilmu agama, tak bertakwa, itu pemuda-pemudi tidak ada nilai, tidak ada harganya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau tidak sembarangan kalau bersumpah. Walaupun benar, beliau tidak mau bersumpah. Makanya jangan sikit-sikit bawa nama Allah. Ini kadang-kadang urusan dunia pun bawa nama Allah. Tak boleh tu, merendahkan nama Allah. Ada duit tak? Tak ada. Benarlah, demi Allah tak ada. Ya Allah, urusan duit bawa nama Allah. Jangan. Sumpahlah, sumpahlah. Ada duit tak tu? Tak ada, benar. Ada. Kau sumpah dah. Bilang sama dia, ya Allah, urusan duit pun nak sumpah. Udah, nanti mau percaya, tak percaya, udah. Bilang sama dia, anda tak mau sembarangan nyebut nama Allah gitu. Ya, jangan. Kecuali kalau urusan yang paling penting kayak Imam Syafi'i itu, yang penting-penting tentang ilmu tadi itu kan. Itu penting. Urusan dunia. Apa lagi tentang dilarang. Ada rokok lah tu. Tak ada. Ada, kau bohong. Sumpahlah. Ya Allah, jangan seperti itu. Kemudian kecuali kalau anak, misalnya, anak, solat belum? Udah bah, di mana solat? Masjid. Sumpah. Itu boleh, itu kan penting urusannya, urusan akhirat. Imam Syafi'i tidak sembarangan. Beliau berkata, wasu'ila an mas'alatin fasakata. Imam Syafi'i pernah ditanya tentang suatu pertanyaan, beliau diam. Faqila, beliau ditanya, ala tujibu, kenapa engkau tidak jawab? Hatta a'lama annal afdala fi sukuti au fil jawab. Saya diam itu, saya mikir dulu, apakah lebih baik saya jawab atau lebih baik saya diam. Jadi beliau ketika tanya orang, diam dulu, mikir, ini lebih baik dijawab apa lebih baik diam. Imam Syafi'i. Nah, wallahu a'lam bissawab. Kita dengarkan azan dulu.